Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu. Terima kasih telah mengklik channel ini. Tetapi sebelumnya saya mohon dukungannya untuk like, comment, subscribe, share ke media sosial teman punya demi berkembangnya channel ini. Kali ini kita akan membahas obat yang bernama OBH Kombi. Jadi jangan kemana-mana, tetap stay tune di channel ini. Baiklah, saya akan menunjukkan basic daripada obat OBH Kombi, yaitu obat batuk hitam, di mana daripada obat ini berkomposisi yaitu Sucus liquid ekstrak 167 mg, paracetamol 150 mg, amonium klorid 50 mg, dan ephedrine HCl 2,5 mg, serta chlorpheniramine maleat atau CTM 1 mg. Di mana obat ini bekerja sebagai ekstrak ekspektoran, membantu mengeluarkan dahak, yaitu jika teman-teman mengalami ini batuknya, dahaknya susah untuk mengeluarkannya, jadi boleh mengkonsumsi obat ini. Dan antihistamin, yaitu mengandung antihistamin, chlorpheniramine maleat yang terakhir ya, itu untuk mengurangi rasa gatal-gatal pada leher atau merasa alergi, batuk terasa gatal. Dan kita juga akan mengalami demam, flu, yaitu mengandung paracetamol. Jadi komplit ya untuk obat ini, yaitu kalau ada hidung merasa meler, flu, bersin, jadi boleh mengkonsumsi obat ini yang disertai dengan batuk. Jadi sebelum mengkonsumsi obat ini lebih baik dikocok dahulu ya, seperti ini. Dan dosis daripada obat ini untuk dewasa dan anak-anak. Anak-anak juga boleh mengkonsumsi obat ini, tapi anak-anak di atas umur 12 tahun ke atas. Jadi dalam sehari itu dosisnya 3 kali 15 mili, yaitu kita bisa lihat di tutup obat ini untuk dewasa. Nanti ada tertera di sini 15 mili sampai di sini. Peringatan daripada mengkonsumsi obat ini untuk penderita hipertensi atau juga pasien jika mengalami sulit tidur, sebaiknya dihentikan penggunaannya. Dan obat ini bebas dibeli di apotik tanpa resep dokter. Namun jika si pasien yang mengalami batuk sudah mengkonsumsi obat ini selama 3 hari tidak sembuh, sebaiknya berkonsultasi dengan dokter. Jadi ini istilahnya untuk kita yang mengalami batuk atau yang disertai demam, flu. Ini langkah awal untuk kita mengobati diri kita tanpa berkonsultasi dengan dokter. Jadi tetap saya ingatkan, untuk jika udah 3 hari tidak sembuh, boleh dihentikan dan berkonsultasi dengan dokter. Oke, demikian saja info yang saya sampaikan, semoga bermanfaat. Tetap jaga kesehatan, tunggu video-video selanjutnya, dan jangan lupa tetap setia di channel ini. Thank you for watching. Wassalam.